Tini mo khwtwng bakmani panda simi ya hai se. Mo kaisa hamjakmani mari. Chini tamni bai khwtwngno baknani nang. Tamo khwtwngmani bagwi tong. Bui kwbangma salaio hai se. Karon chwng agi kuno dina phano Tipra Motha Bubagrani bodol chwngno norokno sai phaniya. Tipra Motha phaikha khe khwtwng manai, nok manai, tok manai, pun manai, akok saya hai se. Je manmani, je chukmani, obo nongni odhikar, nongno hamjagwi Bubagra rohormani, abo chwng nongno bakmani phaio. Phiyaba tini chwng tamo nukha, kwbangma borok rok 25 35 bosor CPIM government rok, se Bamfront sorkar rok, om hai khe brum brum bosta bagwi manya, tini bakhang khe kena nangjago. 2018 ni simi 2023 jora double engine sorkar ni wansuknai rok bahaino om hai khe brum brum bagwi mani bagwi borok salaio hai se. Tini ang sanani buchung amai kwbangma double engine, triple engine ni sak sak sanai rok. Ang tini srai srai sanani muchungo Tipra Motha na nongni engine bo chwng samung nangya, nongni single engine bo chwng nangya, chwng Tiprasani future interest se chwng dorkar, abo Tipra Motha hai se. Norok jesa phano kendro o engine khai tongdi. And chwng BJP bai hapang khawi, alliance khawi, oro tongthoknani bagwi phaiya. Kebono MLA, MLA, MDC montri sanani bai phaiya. Tiprasani permanent solution bahai khe rwnai Bubagrani bisingtwi abo se chini swmai tangnai hai se. A swmaino kebo khaimani ya. Norok nukhana thangnaio Agartala sohoro chini kaisa kotor mass gathering jonosabha tongmani. A jagao thangwi Tripura Sport Council o tin bar letter mari khe ang niji bektigoto. Saimya norok khorok bwswk abo norok media no follow khai. 14 tarik October, 7 tarik November, last o chwng mankha 27 tarik November o. Tamni bagwi chwngno tini mai khaijak tong. Aphuru CPM rok program khai mano, Congress rok khai mano, phiya bo Tipra Motha ni khna kang kang kai, tangwi aswk kirijak. O kirijakmani kaisa no reason, kaisa no karon, abo wngkha thansa virus. Tiprasani thansa ni kirijagwi borok tabuk khairokya mwthangna naima tongo. Kwbangma jorao bahaino 27 tarik November ni ghothona bo ang saimya norok khorok bwswk nukha. Ang niji bektigoto sak baithang Agartala sohoro horni 2ta jora guriwi aphuru flag festoon chirikhi bai khe hai si borok. Bubagrani je Bubagrani beng flag rok sok bai kha. Phiyaba jeswk phano flag chikhakdi, jeswk phano flag chikhakdi, bwkhani marino kebo chikhagwi manya hai si. O bwkhao no tongnai, abo Tiprasa swmai tangjak. Chini Honorable EM kaisa kok samani tongo. Motom sampari buphang ta tandi, tan rwrwk motom rwrwk hai si. A dino borok buphang sisai borok chini Bubagrani poster sichigwi tabuk o buphang teibo torwi thangkha, tabuk Bubagra One North East namwi Tiprasani je komorwi tongmani, identity crisis wng tongmani, abo tini ya khwnaya ba, salsa ya salsa Greater Tipraland swnamwi o hani bwsano phiyokmung rwnai no rwnai, abo norok tini nuk khaina rwdi hai se. Kwbangma borok rok Tipra Mothano kaisa suru mokol kolni bai kaisa ni simi nugo. Tamo nuk Bubagrani mwkhang, yakheba Androso Chinani mwkhang nugo hai se. Ang tini sanai, tomungno Tiprasa wngwi tong hangkai. Mo ekta Bubagrani mwkhangni chinani party ya, mo kaisa Androso Chinani party ya, mo wngkha kaisa choba, Tiprasa rok thangwi thangnani choba hai se. O chobani platform o tomungno bisas khaiya, poito chaya hwnkha khe, je dophani chobano poito chaya, a dopha salsa komorwi thangnai. Achaima hani yaphao kwrwi hwnkha khe, tongthai bo nini salsa komornai no komornai hai se. Aboni bai chwng mo kunu party ya hai se. Mo kaisa choba khai tongo. Tiprasa thangwi thangnani choba. O chobano naharwi Chini bisingo tripartite agreement, Bharat Sarkar, Tripura Sarkar, Tipra Mothani bisingtwi kaisa tripartite jukti bo wngkha hai se. 6 masni bisingo khaina tongmani bosor lai thangkha. Abo chini dusia bwle? Abo chini dusia. Abono baksa baksa chini kwbangma leaders rok sao, mo Tipra ha hwnkha hwnkhe accord ni khaitaini jaga se wng tong sinai. Koita accord wngkha? TNV accord, ATTF accord. Tabuk haino kaisa bwskango LFT accord khai tongkha, kuno kaisa implement kwrwi tripartite accord khaimani bagwi bo kuno tabuksa jora implement khaijakya. Kajei o hani bwsarokno thokogwi tongo, thokogwi tongo. Aboni bagwi chwng sinani dorkar, chwng saimanani dorkar. Miya norok nukha na, Sao Mononi Mondol President resign riwi Tipra Mothani bana rom phaimani. 18 bosor BJP khaimani yagulo ei BJP kichu nai hinwi ma saka hai se. Kichu nai. Tini bahai hai taisa Sao Mononi Mohila Morchani Mondolni President taisa resign riwi Tipra Mothani bana rom phaikha. Tamni bagwi? Kaje sai mano je o hao tabuk kaisano party nijini ostitto rokha khainani bagwi, nijini jatini bagwi, nijini dophani bagwi omo kaisano abo bubagra sara tei kebo kwrwikha. Abo ang tini samani kok ya. Norok pai to pai norok nugo social media ni bisingtwi hai se. Social media news ni bisingtwi norok nugo bubagrano karwi kebo Tiprasani bagwi kok sani o hao kwrwi. O BJP government saikhwna ka sini miya Sao Mononi Mondol President BJP yakarwi phaimani yagulo. BJP এটা পার্টি নয়, এরা তো একটা কোম্পানি। বিজেপি রাজ্যতে তারা কোম্পানি চালাইতেছে, এই বর্তমান মুখ্যমন্ত্রী এবং বিজেপির সভাপতি, তারা একটা কোম্পানি চালাইতেছে। Borok tabuk company khulogwi tongo, party khulogya, tamo company khuloglai, khoroksa tei khoroksa building kaham kaham tangmanani, gari kaham kaham kaimanani, borok chini hatai kotoro khoroksa khoroksa 5 bosor kaya montri wngya sani no, tin char pas tala bwkhwrwi committee no jebono nok kuchuk tangnani abo se bongni ideology hai se. Abo bai chwng khebo khna ka borok rokni khugo dopha dopha jati jati ta hwnlai sidi. Rang ajina hwnkhe BJP o phaidi. Aboni bagwi para amchaio chwngno tabuk 25,000 ni scheme phunugwi chini borokno gumra khainani chesta. Chini gumrano chesta khainani chesta. Se o BJP Bihar o bahai khe election paikha. Joto buma bodolrokno ang yabo Takarjala kok ma sa hai se. Joto bwrwini account no election khnani dino khe voting, tini ne horo khe joto ni account no 10,000, 10,000, 10,000 khe deri baikha Bihar o. Phiyaba ang tini sanani muchungo chini joto Tiprasa tongnai chini bukhuk chini ma pasongno. A 10,000 no 5 bosor bai bak khaikha hwnkhe bwswk phai sai da man, dino 5 taka 15 puisa matro. 5 taka 15 puisa dino. O 5 taka 15 puisa bai Bihar ni joto bukhukjwk song phainai bwskang 5 bosor nijini bwsa bwtwini bobisyono phalwi khibkha BJP no hai se. Manmani 10,000, kintu 5 bosorni bagwi 5 taka, dino 5 taka phalwi khibaikha. Tabuk bwskango election tongo, chongmari tongo, hakhe taisa phaimanai. Tipra Mothani thani rang kwrwi, Bubagrani thani rang kwrwi, Bubagra jotisto Tiprasano phiyoknani bagwi 2021, 2023 Kolkatani jaga phalwi nijini sakni rang bai 100 koti hai swbaiwi tini oro MLA swnamkha Tiprasano mwthangnani bagwi hai se. BJP ni aro rang obab kwrwi, 100 koti abo thani 1000 koti tongnai. Election phaikha hwnkhe o rang nanai da norok? Rang nanai da? Nanai da? Nadi hai se. Ma nanai. Ma se ma nanai hai se. Nawi bo jaga burnai bokhorogo uansukdi hai se. Rang rwkhe nasu nadi chupchap thangwi tainino Bubagrani mari vote rwdi. Bas. Tei kunu wana nangya. A rang keboni ya. A rang bini ya, a rang kha Tiprasani rang. Bosor bosor chwngno thogogwi chini bokhorogo toktogwi a rang hai se, abo se rang hai se. Abo keboni rang ya, abo nini rang hai se. 25 35 bosor CPM sorkar Tiprasa rokno thokogwi Ujjayanta Palace, Ujjayanta Palace ni bumung Ujjayanta Prasanna Museum swnamkha. Astobol no Swami Vivekananda Moidan swnamkha. Chini hamung mwkhang siniya, chini chehara siniya, Rajbari o tabukbo khoroknwi borokni mangthong kaijak tongo. Surjo Sen tei Khudiram Bosu, chwng borok naisingmani jolimani ya. Borokni tamo karon tong? Rajbari o bongni mangthong kaijaknani tamo tong? Sei 2019 o kable Bubagra Bir Bikramni motobo guli kogwi yagra yaktwk swbai kwlangwi thangkha, omo boroni niyom. Abo chwng swngtai tongo hai se. BJP sorkar salaio tabuk. Chwngno jonojati rokno Tiprasa rok hamjakna bagwi Bubagrani mungwi airport khaikha ble. Abo bai kuno ekta maya phunukmani ya. Abo nwng masa ma khainai hai se. Abo nini odhikar je bektigoto 1942 Second World War o jephuru biswa juddho nangwi tongo. Aphuru chini Tripura haste o bo airport swnamwi kwlangmani nwng bini mangthong kainwi abo nini odhikar hai se. Ang bai nwng Tiprasano kunu khairokmung phunukya. Kajei, o amchaini takhuk tai bukhuk song, chini o rajyo, chini o desh, rajtontroni desh tongmani, chwng Tiprasarok, Tiprasani bisingtwi chwng Kshatriyani chwng fight ma khainai hai se. Chwng Kshatriya somajrok, Kshatriya bai khe choba khai, abo chwng agi chwng nukmani hai se. Tabuk chini bwskango kwbangma borokrok chai tongnai, oroi poroi khainani bagwi bwskangni 26 omo hwnkha hwnkhe chini bagwi semi final, omo taisa Tipra Motha final no phainai, abo guarantee tei warranty norokni hamari rwmani bisingtwi hai se. Bwskangni 2028, bwskangni 2028, tini kwbangma BJP rok khwnakha hwnkhe, CPM rok khwnakha hwnkhe, Congress khwnakha hwnkhe, borok khunju pharinai tini o kok. Bwskangni 2028 o hwnkha hwnkhe, prothom bar 2028 se Tiprasa mukhyamantri hone ja raha hai, ye guarantee aur warranty ke saath hai se. 2028, omo tei kebo kasui manya, Tiprasa mukhyamantri wngnai. Tangwi manya wngnai? Tangwi manya wngnai? Mizoram o Mizo mukhyamantri. Nagaland o Naga mukhyamantri. Assam o Assamese mukhyamantri. Manipur o Manipuri mukhyamantri. Chwng tai bisi bwswk tar kata hamyani phainai borok rok, chini bwsakno solya rok, chini bukurno solya borokno tai bwswk bisi bwswk borokno mukhyamantri swnamnai sala. Norok ready de tong? Amhai borok mukhyamantri swnamna bagwi norok ready da? Na Tiprasano swnamnai? Tiprasano mukhyamantri swnamna bagwi ready da tong sadi? Ready da tong? Ma swnamnai hai se. Chini kwpalni birman aphuru no kaknai, jephuru nini thago odhikar phainai hai se. Aboni bagwi o company, Rose Valley company CPM sorkar paikhe paithak hai se. BJP company o painani kasui tangkha Tripura o. Aboni bagwi baksa baksa leaders rok tabuk agi hwnkha khe, tam sanai BP ni tablet 40 mg chama jaga tabuk 80 mg rok chai ma tongo hinwi khnao. Thangnai koyekdin se swkang bongni sobhapati to stroke bungjak jakha. Tabuk bwskangni ADC o hwnkha hwnkhe khorok bwswk stroke wngwi pwtak pwtak ayang jaga kwlwi wngna abo uanao ang. Abo thansa virus no kirijago. O thansa virus no hamjakmani bagwino tini chikonsa village committee election poito borok khairaiya hai se. Village committee election khairaiya. Chini kwbangma VC o, chini ponchayat o tabuk rang sok paiya. Tiprasa development khaimaniya. Tiprasa tabuk sudu rega ni samung simi tangwi ma tongo. Abo bo baksa baksa ko BAC chairman no phaikha hwnkhe, BAC office o phaikha hwnkhe, lama bupra soi rwlaiwi baksa baksa nogo tlang thangwi khnao. Se kajei, oboni baino chwng uansukthai o sorkar, aboni baino lukurok sao mo chwng samaniya, amoni bui sao o sorkarno jumla bas hinwi hai se. Ajai bo jumla bas, borok suru jumla simi khainai rwgwi tongkha. Baksa swngo chini agini MP, o munisino vote rwkhale Tiprasa ba Delhi o thangwi kisale Tiprasani kok sayano do, nogole tam khaikha. 2019 o Citizenship Amendment Bill ni pokho se vote rwsai Tiprasa ni future nosto khai rwkha hai se. Tiprasa ni future nosto. Amo sai tong sao kha. Ano chini o thangnai koidin se swkang chini DM taisa, chini Sir Utpal. Tipra Motha joining khaimani sai tongo 2019 o, bo Bangladesh o bolong borok tongphuru ano domki rwo. Amtwi sai tongkha. Kaje chwng tini omo kaisa ekdom simple khe uansuknani bepar, ei je borok rok, borok ha confuse Tiprasa hai se. Confuse. Borok sao aphuru, biyang thangna nongni Greater Tipraland. Tini chwng media rokno ang thangwi swngnani muchung hai se. Norok khna thangwi Bikash no swngdi, Reboti no saidi, kwbangma montri tongo aro nini, BJP ni. TTAADC hapangni puila first adhibeshon o chini bubagrani netritwe phaimani yagulono TTAADC hapangni first adhibeshon o chwng Greater Tipraland ni resolution bill pass khai rohorjak. Abo se biyang kwchai tongkha. A file boro, abo tamo chwng state government se ma swngnai. Kwbangma project abo rwjak, biyang kwchai tongkha tabuk. Na governor ni thangwi sogwiyo, na tribal welfare ni thangwi sokpaiyo, kuno jaga sokpaiya hai se. Kajei, o borok rok Tiprasa no bai khe thogogwi rajniti khaiman abo simi chesta. CPM rok 35 bosor chesta khaiwi Tiprasa rok jephuru CPM no logi rwliya, tabuk CPM bachai phai manliya hai se. Kaje o borokno chwng ma dorkar khainani nangnai. Aboni bagwi chini bwskango kwbangma mai khwtwng rok, o khwtwng rwma bai kebo oro tini nok dui, tin, char, paanch tala tangwi manya hai se. Phiyaba jephuru nini administrative power ni yago phainai, bubagra akolno sao, bubagra tamsa, ang joto borokno MLA MDC swnamwi man glak. Phiyaba ang joto Tiprasa rokno hani odhikar mankha hwnkha hwnkhe 20-20 ghonta le ang bagwi kwlang thangnai, abo le ang swmai tangwi sara hwnwi sao. 20 ghonta bagwi kwlangnai joto Tiprasa no nangkha hwnkhe. Aboni bagwi chini bubagra agreement khaio. Hani power, chini land rights, chini rajniti ni odhikar, chini rangni odhikar, omo hai kwbangma odhikar Tiprasani kaisa kaisa komorya khaijakna bagwi bubagra o agreement khaimani tini bo tabuk kwchajak hai se. Tumungno chwng naisingwi tongo hai se. Naisingmang, naisingmang, baksa baksa borok rok akaijagwi tongnai hai se. Phiyaba jeswk naisingnai, aswkno chwng phol kaham manai hai se. Hindi bai kaisa kok tongo, "Sabar ka phal mitha hota hai." A mitha, a kwthwino chwng ma naisingnai. Phiyaba aswkbo naisinglak, tomungno chwng naisingmang, naisingmang akaikha hwnkhe, chwng tini khwnabo government ni alliance kangnani bagwi raji tongo, abo kebo narwk manglak, minister bo raji na tongo, nang hwnkhe MP bo resign nani bagwi ready tongo hai se. O sorkar o tongna bai aswk khusi ya chwng. Tamno khusi wngkha? Sorkar tongwi tam mankha? Chini honorable MLA, ang semia norok khorok bwswk norok YouTube follow khai. Adhibeshon brum brum, adhibeshon brum brum, nini State Legislative Assembly o Jompui Jola o kaisa college nangnai, Jompui Jola o kaisa sub treasury office rwna nangnai, Jompui Jola o kaisa 33 KV ni power line rwna nangnai, court ma rwnai, lama kaham ma rwnai, twi ma khainai. Tam khai? Na, ita oito na. Kuno bikolpo nai. Tamni bagwi saida man? Tripura rajyoni jotoni deprived subdivision wngkha Jompui Jola subdivision. Tamni bagwi? Tamni bagwi? Karon o jaga wngkha swrai swrai kokthai Kokborok sanai chini Tiprasa simino. Wanjwi bosongni bongni bosong kwrwi. Aboni bagwi o jagani borokrokno siniya nukya college kwrwi khainani bagwi kunu phano kwrwi hai se. Bwkhwini committee hall 18 ni simi 23 jora o ceiling o tok bangmang se tok bang bikhiman. Chini honorable MLA phaimani yagulo bini phan bai khaimaliya ma khainai khe hinwi ceiling swnamwi khe nor tabuk thangwi naidi hai se. Tabuk hwnkha hwnkhe phailai tika arono o naithok kablasa hinwi salai borok bo BJP rok bo. Agi chwngma swngtang norkha tam khaya jang se. Boroni khainani chwng chana chwng bosok yako, omo hai chikon bikon tai khainani salaio. So wansukgwi ma dorkar chwng. Je nijini area no develop khaiya, abono nijini dophano kunu dino develop khai manai borok ya. Aboni bagwi chwng wansukthai, chwng saimanthai je i borok rok sudu ekta tabuk kaisa chokranto choli tongo, borokno thokaiwi joining phungnani khwnamani 13 tarik, 13 tarik khe kotor joining naphu. Ang wansuk naimani a je Rabindra Bhavan bwskango 5000 borok hwnkhe to BJP khainai agi bwswk tong kunu palmaliya. Ang teisa sanani muchungo. Daily se dino 5000, 2000, 3000, 6000 joining tong hwnkha khe election khai sina ba o joining tong sini no. Paithani le borok. Hakhe bo khairokya. Se abono baino borok ma wana wa. Kaisa jumla khainani bagwi borok thani ma swrwngtai. Mo agi amala aswk nukya hai se. Aboni bagwi chwng bwskango bo lamao yapri rwui thansa tongmani bisingtwi chini manthai Greater Tipraland tiningya, khwnangya, salsaya salchangnai tumungno Tiprasa rok thansa tongkha hwnkha khe abo kuno dino phano osombhob wngya, abo sombhob wngnai hwnwi norokno ani kok kwcharmung, orono jotono hambai tei.